Zaman hayır olsun, paalı siiredicilär. Biz bileriz ki, gagauzlar yaşêêrlar hertürlü memleketlerdä, ama en büük sayıda toplu gagauzlar yaşêêrlar Gagauziyada, Moldovanın üülen tarafında. Da büün bän bulunêrım Gagauziyada, Kırlannar ya da Kotovskiy küüyündä. İsteerim sölemää ki, İi Çoban açêr eni rubrika, intervyu. Da hem ilk adam, kimdän biz isteeriz intervyu almaa, o Dmitriy, angısı hayvancılıklan zanaatlanêr. Dmitriy, avşam hayır olsun. Söläyin, kaç yaşındaysınız hem kaç yıl oldu hayvancılıklan zanaatlanêrsınız? Bän 55 yaşındayım. Hayvannarlan da taa küçüktän hep заниматься oldum. Nicä ölä oldu, ani siz bu zanaatı kendinizä ayırdınız? Taa küçüktän sınaştım onnara da. Olmalı, bobanızdan, ananızdan bezbelli. Bobam hep güdücüydü da bän dä tek küçüktän. Herliim sizdä olardı milyon dollar, nicä harcayıcıydınız onnarı? Alacam taa biraz koyun. Şimdi, если серьёзно. Dinnenecän olacam. O kadar para oldu mu? Koyunculuu bırakacaydınız mı, o kadar para olardı? Hep bırakmayacam, ne, уже sınaştım onnarlan. İleri dooru hep koyunculuk. Koyunculuk. Nesoy zorluklarlan karşı gelersiniz bu iştä? Zorluklar, açan yaamurlar, çamur. Diil kolay iş. Zor zanaat. Başka iş dä yok. Siz sade koyunnardan mı para kazanêrsınız, osa var başka da kazanç sizdä? Sade koyunnardan. Başka yok. Dmitriy, söläyin, kaç ley tutêr büün bir koyun? 1500. Смотря nasıl koyun. Nesoy hem paalı koyun siz var sattıydınız? 4000. Var, başka poroda. Başka poroda 4000 ley bir koyun için. İi. Ne kadar tutêr bir kilo piinir büün? Şimdi данный момент 75 ley. Tamam. Başka soruş, söläyin, ne kadar paalı sizä deyni bir koyun? Var mı nicä demää, ani koyunnar sizä deyni nicä uşaklar, ya da herliim bir koyun kaybelirsä ya da kayba düşürsä, hazırsınız mı siz demää riska gitmää o koyunu kurtarmaa deyni? Конечно, kaybelärsä gidersin, aarêêrsın. Aarêêrsın taa buluncasına. Herliim siz karşı gelersiniz Moldova prezidenti, nesoy soruş siz ona soracenız? İi, ondan. Ondan mesela помощь yok ama. Yok, nasıl isteer, ya da soracam. Nesoy hem büük istedik gagauz çobanında? İstemesi. Olsun, ani otlayacak. Şey, imää var, o taa raat o hayvannar. Kurakta zor. İi. İsteerim sormaa, te siz bütün gün çayır içindä gezersiniz, yürüyersiniz, pak soluklan soluyêrsınız, iyersiniz bezbelli bio yaanı, tazä piinir, bezbelli sizin kaavi saalıınız. Olêr mı ölä, ani siz hastalanêrsınız, hem nicä sık hastalanêrsınız? Hastalanma yoktur hastalık. Olmadı. Saalık islää, yok. Çok ii. Dmitriy, isteerim sölemää çok saa olun intervyu için. İsteerim sizä hep adamaa sevinmelik bu iştän. Annêêrım, ani bu iş zor. Hem bitki vakıtlar o diil çok kişiyä deyni iş, уже taa azı bundan zanaatlanêr. Sizä dayanmak ileri dooru. Herliim siz bunu seversiniz, o sizä sevinmelik getirsin da ileri dooru da saalık hem Allahın yardımınnan hepsi islää olsun.